Ja, kom in. Rick? Ja, precis. Den står klar. Ja. Jag kommer efter det där. Nej, kom inte. Vad säger du? Hörru, ger honom ett svar på mitt. Ja. Alda tonika. Ja. Med Kings och Leon. Ja. Och hade alla stora, röjliga tonika och var fullt av folk i och gör något gott. Du borde ha skovat det bara? Nej, jag är bara såna. Jag ska se för din tillfäng vad det finns ju. Och bara så bara inte på det här och skriplägga. Ja, och skovat det bara. Gitt dig bara såna förratugan av sig. Skovat det. Platt det. Kikki åt det. Jag ger det här. Okej. Sajl. Sajlir. Är det gå? Hur är det Läser du mig lade? Jo. Sätt den där. Herre! Då var det bara att göra verka av sig, inte det? Okej. Visst du gass? Hur tycker du det? Plunumna. Okej. Okej, den första som vi gör um viðskiptavari. Okej. Okay. Okej, lýsing á verkefninu. Hvað ætlum við að vera? Lögatarsvöllin. Lögatarsvöllinni. Við erum bóka dagsetningu, bóka lögatarsvöllina, semja við hljómsveit. Og hvað? Finna styrtaraðala. Finna styrtaraðala, plana markaðsendingu, hljóðgerfi, ljósabúnað og allt þetta sem tekist tónleikunum. Og... Það þurfa að vera einhver bráðilegar og öryggiskeysla. Sjú, öryggiskeysla, bráðilegar og... Já, við þurfum bara að gera kostnaður tíma á þeim. Statement of work. Umfangverkefnisins. Hvað kemur þar? Laugardalsvellin, tónleika með Kings og Leon, miðaverðir, tími verkefnisins, skorður og forsendur, hvað það getur verið. Ja. Og... Hvernig ætlaðu að byrja að vísa? Hvernig ætlaðu að áhalla það sem? Já, og finna áfangana, milestones, verkefnisins. Ja. Og eitt gott markmið. Hvert markmið verkefnisins, hvað þetta? Ekki bara hafa gott partí, fá frá hljóseitt og... Þetta að hafa gaman bara. Jó, góða bræðum fyrir daginn eftir og... Jó, góða fyrir daginn. Góða tónleikar. Jó. Við höfum gaman. Markmið haldur gott partí. Þetta kostnað að drífið verkefni. Við ætlum að græða peninga. Það okkar markmið með þessu verkefni. Við erum ekki bara haldur gott partí. Fólk gerir það heiminn á sér. Ok, ég skil. Græða peninga. Fá að laga þess á okkur. Herra, við erum aðeins að miskilda. Þetta ekki gott partí. Þannig að græða pening. Hún reykti á þrjum. Alltaf að græða pening hjá skildi. Já. Ok, það þurfum aðeins að breyta. Ok. En verum við ekki að gera VAPS og OPS? Brjóta verkum við miður hverju gælum. Við byggjum áallana alltaf á VAPS-inu. Já. Og síðan tilbúrum hverju eru ábyrðað að þér. Já. Í OPS-inu. Og á OPS-inu byggjum við tíma áttan á. Já. Og kostnaðar áttan á. Já. Ekki sett? Jú. Þurfum við ekki gerðið að við gæðum þeim? Jú, það bara að setja skrá. Ok. Guðmundur, ertu búinn að taka saman allan útlagan kostnað? Já. Og búinn að gera cost-based annað þær. Sem bara sveit. Annað meira? Mér líst við á það. Ok. Þá þurfum við að gera smá áhættumat. Áhættumat? Já, hvað ætlum við að gera með þess að hann hæg? Þá þurfum við bara að auka markaðssetningu. Og ég reiknaði með að það engi miðasala reyndi búin að vera eiga sér stað mánuði fyrir tónleika. Að þá þurfum við að hætta þetta. Já, þú ert búin að greina það. Já. Að gáða þetta reyndi. Já. Áfríða. Það bara sem við að gera. En auðvitað gerist það ekkert. Þetta stórt band og auðvitað með þetta vel og það verður bara flott. Já. Það mér líst þér það. Það var að kynna þetta fyrir hún. Á, kom inn. Lesaðu. Bless. Þetta er komið. Það búin að skipa líka það. Allt klart. Það flott maður. Ekki sjátt það. Það verður með bara að kynna þessu. Já, ég skoði að fá eitthvað sjátt þér. Já, hendi þig. Já, sér. VAPS Tímaáætlun Cost Baseline Tónleikar Kíkjum bara á það, gerum það
Nei, staðið. Sér ekki eftir þessu. Nei, látið.